Mau kemana kok maunya? Lalu maunya kemana? Ayo gue ikutin. Ke Sangrila yuk. Sangrila mah kampung gua. Nih bini juara si Ida mau nantangin, mau ngajak berantem. Lu mau di bawah apa mau di atas, gue tantangin. Waduh, celaka ini. Itu mau di bawah mau di atas. Mau di atas apa mau di bawah, saya tantangin. Tuh gua tamparin lu. Atuh kalau lu atuh mau di bawah atuh lu pada pecah delapan lu. Berantem bang, bela abang. Atuh jangan pakai di bawah mau di atas. Nih bini juara. Juara. Kalau lu berani jangan sama lakinya aja. Nih bininya. Si Mujena. Iya. Lawan. Ya bang. Nah, ilo kan kumis gua kayak peteng, gua ngelawan perempuan. Juara. Ayo. Masa kalah sama perempuan? Mujena mau bela lakinya. Jadi empon nih yang namanya bini jawara harus ikut turun tangan juga. Ya. Waduh, empok tadi nawarin saya mau di atas apa mau di bawah. Gua tantangin, lu mau di mana? Ayo. Empok gua mau berantem sama lu. Empok di bawah juga saya. Ini jagoan. Apa? Masang aja. Masa ini juara begitu? Ngadu bisa bakangkang begitu udah. Bukannya mau kusik. Woi. Waduh, Dok. Makanya gua mau bini gua kalau gua pergi, gua mau ada keuntungan rokok, gua cemburuan gua mah. Sama keuntungan rokok gua cemburuan. Lawan. Saya salah pukul. Salah. Oh, iya dah. Lawan. Iya. Ada musuh lawan ini juara. Ah. Sehat. Maaf tuh tadi ya. Kenapa? Iya saya. Apa-apa sedikit. Ya yang namanya saya kan sama empo mau ya udah dianggap aja. Iya tahu. Ini gua udah selingkuh, Dok. Waduh, gua mah kalau begini nggak sanggup, Dok. Bang, Grab. Bang. Bang, mau kemana, Bang? Grab. Utang saya bawa, Bang. Saya ngikutin di belakang, Bang. Enggak, Mujena udah selingkuh. Bang, Grab. Bang, Grab. Saya mau hormat sama kawan abang. Kawan gua apa? Bang. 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 Jangan pergi, Bang. Abang nggak tahan begitu, Bang. Jarin pok lah, laki begitu ini jelek, mukanya pada hitam. Mukanya suka cinta. Udah Grab gua udah gak ada mau. Narik dia mah ngeri takut dipotong. Bang. Tuh, pok tuh. Ya. Masih kenal. Kenal. Ya, Jangan dikucak, ini cepat, bahaya ini. Le, begitu dikucak gua ngecepat. Cerain sama laki gua. Tenang kalau cerain mah, ada si Keple. Si Keple. Aku gede amat abang. Iya gede amat. Sedikit-sedikit mah buntal. Sekarang nanyain Grab, masih ya manggil Grab, rap, emang musik rap. Tua-tua gede amat. Atau misal kata kabur sampai mau nggak laku lagi. Ya dibikin dibikin. Obatnya itu rupanya. Tidak dibikin. Emang lu masih sayang sama gua? Sayang Bang. Kenapa mau yang aku pengen saya kasih Bang? Timang-timang anakku sayang. Iya. Lu berani colek-colek bini gua? Bang, saya mau ngebelain abang. Aduh, kalau pada waduh bang. Abang kan diberduain, saya takut abang eleh. Bodoh. Bang, ayo bang. Bang, gatel ini bang. Maka satu-satunya dibawa. Jarin aja genang mau dibawa kemana? Besok tidak ada pria kurang atuh genang tuh. Taruh. Udah ambek nih, tua-tua juga nih. Bawa. Udah ambek kok baru sekarang nih. Iya. Cemburuan lu gede. Kasihan apa saya udah sepotong-sepotong. Walaupun mah kagak tahu sejarahnya laki aku. Enggak. Kemarin di perapatan Belimbing ketemu saya. Ayo. Lagi makan uduk. Ayo. Makan uduk. Setelah makan uduk, yang tukang uduknya janda, mukanya daun sirih ketemu orang. Waduh, bakar terus. Padahal mah saya ngeliat. Bakar Jadi saya mah terus. pura-pura nggak ngeliat. Bakar DPR, bakar. Waktu itu lewat tukang uduk dikasih duit. Sama laki dikasih duit. Bakar DPR. Bakar apa emang gua tahu lu. Cerain aja bang, nggak ada surat ini kita bakal bodoh. Kalau gua cerain, si Gaper lagi nungguin. Aduh. Udah lu jangan dengerin si Gaper. Emang apa kata si Gaper? Abang katanya tukang uduk dibagi duit. Emang iya dong. Janda do demplon. Waduh. Per, lu gua kasih duit cepet. Lu jangan bilang-bilang ngombok lu. Malam ini nih anak gua mau bawa ke Pondok Jagung. Begitu ngomongnya, Pak. Aduh. Aduh. Mandor jendol. Bang, abang masih kurang sama saya bang. Ntar gua minum jamu kutu pakai sencap penonggeng. Ya gua mau penonggeng. Nah kalau bini gua nonggeng. Atau penonggeng manyangan-manyangan. Pok, atuh lagi pok. Kemarin ke pasar. Bakar dah. Pasar Puri. Di situ kan ada tukang poyom. Beli pok, tukang poyom ditusukin. Lah iya pas begitu abang beli ditusukin poyom. Lah kalau nggak ditusukin nggak nyangkut ke bibir dia. Lu bakar dah. Ampun, abang. Lu juga kawin boleh gua ngawinin. Dengerin per. Walaupun gua juara, gua setia sama kawan. Bentur. Lu kawin boleh gua minta duit 5 juta. Dengerin aja per, dengerin. Abang kasih buat kawin katanya bang sama janda. Lah kalau kita juara, kalau buat mati ngopi, nol. No. Tuh, no, bahasanya Jerman, no. Kok kamu baru tahu ini ngedenger no? Baca dulu kampret. Kalau dua kali no, no, no. Terus ngomongin. Gua kasih pan buat kawin sama janda. Saking setia. Jangan dengerin kok. Nikah dia dibawa ke abang. Begitu dihadapin dok. Bininya gua kira mah cakep kali ini. Nggak tahu mau tetenya gede ada kayak penjaring. Udah nggak jauh dari gituan. Bohong pok, bohong. Alah, boro-boro dia minjemin duit 5 juta sama saya. Saya ke rumahnya aja anak saya lagi mencret cuma dibeliin sepeteta, atuh. Pelit. Orang saya ngopi aja bekas dia dijemur lagi kopinya. Ini ngomong-ngomong nih, kok main di rumah Bos Chandra, tinggal berapa duit nih? Berapa duit? Nggak usah diambilin mulu panjang. Lu ngaku aja dikasih duit 5 juta. Bukan begitu kok banyak bohongnya.